untuk memberikan kata-kata penghiburan kepada Tuhan. Kiranya Tuhan memberikan kekuatan melalui kata-kata yang kami sampaikan kepada klien khususnya dan kepada keluarga. Parhusip nami, Kidung Jemaat 368, Pandekati Salibmu. Pandekati Salibmu, Yesus huberlindung. Ayat Golgota, pancaran yang agung. Salibmu, salibmu yang kumuliakan, hingga dalam surga kelak ada perhentian. Pandekati salibmu, kasihmu kuterima. Sinar bintang fajar terang yang memberi cahaya. Kita berdoa. Bapa yang Maha Kuasa, Bapa Surga yang Maha Kudus, Engkau yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya. Engkau yang berikan kehidupan kepada umat manusia, dan di tangan-Mu jugalah akhir daripada kehidupan manusia di muka bumi ini. Itulah yang kami hadapi pada saat ini, ya Bapa dalam surga. Ibu kekasih, ibu tercinta dari sahabat kami, Tony Siringoringo, telah kembali kepada-Mu, Sang Pencipta. Kami berduka, ya Bapa dalam surga, dalam perpisahan ini. Karena dalam kehidupan kami sehari-hari, tidak dapat lagi kami bercengkerama, bercerita, dan saling berbagi kasih di antara kami. Karena kami berpisah dengan kematian ini, ya Bapa dalam surga. Tapi kami tidak akan putus asa dalam kehidupan kami. Karena firman-Mu yang mengatakan kepada kami, "Berbahagialah orang-orang yang mati, yang mati dalam Tuhan." Firman-Mu juga yang mengatakan kepada kami, "Barang siapa yang telah mati, dia akan hidup kembali. Itulah yang kami imani pada saat ini, ya Bapa dalam surga. Sehingga kami tidak berputus asa walaupun kami berpisah dengan ibu yang kami kasihi ini. Bapa yang penuh kasih, ini kami sahabat-sahabat daripada Tony Sirimorimo yang datang ke rumah duka ini, Bapa dalam surga, memberikan kata-kata penghiburan untuk menguatkan sahabat kami dan juga putra dan putri daripada ibu yang kekasih. Suruhlah Roh-Mu yang Maha Kudus hadir di tengah-tengah kami, sehingga segala sesuatu yang kami sampaikan menjadi penghiburan dan kekuatan bagi sahabat kami Tony Sirimorimo dan juga kepada keluarga yang ditinggalkan ibu kekasih kami. Terima kasih Bapa dalam surga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Ibu dulu. Keluarga yang berduka, terutama buat Mama Siringoringo, Mama, kami datang dari teman-teman, dari Amang. Kami hanya dapat mengucapkan turut berduka cita ya, Mang. Dan biarlah ke depan Tuhanlah yang memberi kekuatan buat Amang, begitu juga buat anak-anak ya. Kami minta kepada anak-anak, kan Bapak ini sekarang sudah ditinggalkan sama Ibu ya, sama Ibu tercinta, ke depannya kita minta supaya anak-anak lebih berkomunikasi lagi ke Amang, kasih penghiburan gitu ya, komunikasi yang baiklah kepada Amang, karena mungkin baru-baru sekarang ini Amang belum begitu, masih merasa belum, kayak belum kehilangan banget gitu, tapi nanti makin lama makin terasa. Jadi yang terdekat itu kayaknya anak-anak lah yang lebih bisa menghibur ya. Ya, Amang ya, ya, Amang ya. Jadi Amang, kami tidak menyampaikan banyak yang lain, Amang, hanya turut berduka cita aja ya, Amang. Semoga ke depan Amang diberi kekuatan dan kesehatan. Terima kasih. Dari kita. Dari kita. Puji Tuhan. Na parjolo tu lae, lae. Pertama, turut berduka cita tu lae. Memang ketika dia datang, berikan kekuatan, kekuatan yang sesungguhnya itu adalah dari Tuhan. Jadi pas lae ma tu Tuhan, jadi buat anak-anak ya, cucunya kuat ya, tanggung peninggalan mama ini ya. Itu juga terlebih buat bapak, buat bapak perhatikan ya, karena bapak ini pasti dia akan sedih, pasti dia akan merenung ya. Jangan dibiarkan bapak ngelamun ya. Sering diajak ngobrol, diajak ngobrol, dikasih penguatan gitu ya. Jadi semuanya kita serahkan kepada Tuhan, karena Tuhan punya rencana yang terbaik buat kita semua. Di peninggalan ibu yang kita kasihi, ya. Jadi itu buat anak-anak semua. Tu lae, saya lae, margogo ma lae ate mana. Jadi, wah, lae, baru bae kita kata lae, arah buat kita fungsi apa, pajumpang kata lae, ate lae, ya, maksudnya. Anu lae, samulahula ma ate. Jadi, sekeluarga Lae Samosir, sungguh kaget lae mendengar berita daripada ibu ini. Kagetna baru pagi diberitahu masuk rumah sakit, siangnya kita juga sangat terkejut. Padahal kita masih sempat berkumpul seperti kebiasaan kita, kok nggak ada cerita ada inang sakit. Karena biasa-biasa saja inang. Dengar-dengar seminggu sebelumnya masih ada acara nyanyi-nyanyi di rumah resto. Sakit sekali lagi. Tapi kita tidak bisa mengatakan bahwa kematian itu harus sakit dulu. Kadang-kadang tidak harus tua juga. Karena dikatakan seperti pencuri di malam hari. Tapi kita yakin inang yang kekasih ini seperti yang dikatakan dalam kitab Wahyu, berbahagialah orang-orang yang mati dalam Tuhan. Perpisahan kita memang sangat menyedihkan, tetapi kita tidak putus asa ya, Ibu. Kelak akan bertemu di surga yang dijanjikan Tuhan kepada kita. Itu pengharapan kita ya, Ibu ya. Lae, tetap kuat, tetap sehat. Inang ini sudah senang di sisi Tuhan. Tinggal harus tegar. Itulah kedatangan kami, Lae. Tegar. Jangan sampai down. Ya, pesan saya kepada anak-anak, terutama anak yang laki-laki dan parumaen ya, merapatan. Juga boru juga ya, hibur. Sahabat kekasihnya ini, sahabat yang dia kasihi, tidak ada yang teman yang bertukar pikiran. Nah, ini ya. Coba kalau kalian tidak ada lagi teman dia, ke mana bapak yang akan bertukar pikiran? Dan kesendirian, saya tahu sibuk. Malam pulang Jakarta, bapak sendiri. Mungkin dia telepon, menyapa, ya. Tidak ada teman. Ada bapak di surga. Tetapi untuk di dunia ini, anak-anak, untuk komunikasi dengan baik kepada bapak, tidak ada lagi. Nah, itu harapan kami. Perhatikan bapak, ya. Sebagai perusahaan yang bisa hadir, memang banyak teman-teman pada banyak kesibukan, mohon maklum ya, Ibu, ya. Maklum teman-teman kita nggak bisa hadir semua, ada kesibukan. Walaupun kami sebagian hadir, semoga bisa menguatkan Ibu dan juga putra-putri dan menantu, ya. Tuhan Yesus memberkati. Jadi, ndang pola ganjang dohonon ate. Tadi juga saya udah ngomong. Jadi, khususnya tu hami Siringoringo, ro hami sian angka donganmuna, na sering hita sharing-sharing. Jadi, dohot do hami secara khusus mandok turut berduka cita. Jadi, dison adong songon ganti ni kalas bunga, Illuminated. Jadi, molo tung songon dia pe on, las ma roha ni amang ate. Pasahat. Mauliate ma, songon i ma sian hita punguan, pasahat ma muse tu amang Septi. Parmusik nami, sama lagu Kidung Jemaat 368, Pada Kaki Salib-Mu. Pada kaki salib-Mu ku tetap percaya. Di dalam surga kelak jiwaku bahagia. diajarkan Tuhan Yesus kepada murid-murid-Nya dalam doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah dari Tuhan kita Yesus Kristus, kasih yang setia dari Allah Bapa, dan persekutuan Roh yang Maha Kudus telah menyertai kita semua. Amin. Songon i ma hami na boi tarpasahat hami kepada keluarga yang bisa kami sampaikan. Tuhan Yesus menguatkan kita semua. Amin. Jadi hami pe amang natua-tua, dohot di hamuna amanta raja na soripada. Mandok mauliate godang do hami sian keluarga Situmorang Sipitua ma di haroromuna. Ini adalah suatu kehormatan buat kami dan ini adalah support buat kami, terutama buat amang. Anggiat ma tong marhite haroromuna margogo ma amanguda on manaluti jala hatop tarapul. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Sai dilean ma hamuna amang hahipason dohot ganjang ni umur. Molo tung songon i pe hata pangampuon na boi tarpasahat hami tu hamuna. Mauliate. Musik. Jadi songon i ma, tarlumobi di hamuna boru, bere. Raja ni amangboru nami, raja i Situmorang Sipitu Ama, tarlumobi ma tu arringo ate. Iya. Jadi hombar di joujoumumu tutu tu hami hulahulamu Raja Siahaan. Molo songon sian hami do, molo tung pe na laho ulahononta ulaonta i, didosi rohanta i raja ni amangboru, molo songon hami do, mahot pe hami dison. Maratampak di angka na marhahamaranggi pomparan ni ompu nami Somba Debata, tarlumobi ma di raja ni amangboru nami, boru dohot bere, nang songon i hulahula nami. Sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate ma raja nami, nga adong didok raja i nga dos be roha. Nga ison hamu marnatampak hita. Ison ma hamu inang. Ison hamu. Ison ma, ison. Na boi mauliate raja nami, di hamu hulahula nami. Gabe jala horas raja ni amangboru. Na rade be hami dison hulahulamu Raja Siahaan. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Di haroromuna tu bagas nami nuaeng dison di tempatta on. Raja nami raja bolon, di angka na hurang lobi hami. Raja ni parboruonmuna, siringoringo manang situmorang sipitu ama. Di ulaonta on ma tutu, sai na jotjot do i molo di angka na hurang lobi marsipadengganan. Molo tung di angka na hurang lobi, parjolo hami marsantabi. I ma tutu. Tangkas dibereng hamu nuaeng di hamu hulahula nami. Ia ina nami on naung guling ari na bodari. Nga tangkas tabereng raja nami. Asa tading boi nian denggan ulahononta ulaon adat na hombar tusi. Adong di angka na jolo kekurangan nami raja nami. Maradophon hamu hulahula nami. Ndang na tois ni roha nami nian sabotulna. Alai songon i ma roha partingkianna. Ni sai nidok do nian tu dakdanak on. Baen, asa tabaen angka ulaon na denggan, tarsongon i ma nian didok roha nami angka natuatuana. Alai songon i ma huroha partingkian. Ba tor ilomoh-lomohon angka ianakhon on, dos roha ni nasida. Jadi, laos i do nuaeng di angka kekurangan nami na jolo i, raja nami. Ro hami nuaeng tuson. Tangkas do diboto hamuna. Ia ni on, parumaen anak nami do, parumaen nami on, borumuna, beremuna on. Ndang na gabe huadathon hami dope on, na gabe boru di Siahaan. Laos di sadari on ma nian didok roha nami. Molo dos rohanta, raja nami. Ro hami, nuaeng. Ro hita tuson, asa anggiat nian dos rohanta, gabe asa baen hamu, gabe ni on parumaen nami on, gabe borumuna situtu, boru Siahaan, na jumujung margamuna Raja Siahaan. Tarsongon i ma didok roha nami, raja nami. Mauliate ma mardongan na horas, raja ni amangboru. Di ulaonta di bagasan ombas on, ulaon dos ni roha, ulaon marsipaolooloan, ulaon marsiurupan ma on, raja ni amangboru. Boha ma sarat une, boha sarat sangap hita na marhulahula boru. Raja ni amangboru. Andorang so tauduti di ulaonta di bagasan ombas on. Ala dison do hami marnatap pomparan ni ompunami Somba Debata. Di hami na marhahamaranggi. Dua ma hami, siangkangan ma i raja i tano, si nomor dua ma i raja parluhutan. Jadi dos rohami, di angka ari na sai laho. Molo tubu angka ulaon las ni roha tarlumobi habeak ni roha. Adong do hata ni natuatua na mandok. Asa habang ma inna sitapitapi, songgop di pungkulan ni marhua. Hot do hami sisada roha, jala hot sisada tahi. Alani i raja ni amangboru. Asa mangido partingkian jo hami, asa marsipaliatan jo hami di pangkataion. Di na laho mangulahon ulaonta di botari on. Songon dia amangboru, mangulahon nami. Gabe. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Somba Debata naung gabe jala maduma i tutu. Marnatap hita tutu raja ni amangborunta. Raja Situmorang Sipitu Ama tarlumobi ma i tu Aringo. I ma tutu di na hot tangkas di boaboa ni nasida. Di na tubu tu nasida tutu habot ni roha na lomo manjolo di halak Tuhanta. I ma di borunta na di berenta. Adong na solot na gompang di posoposo nasida, i ma songon boaboa ni nasida tu hami. Pomparan ni ompunta si nomor opat i tu pangorian. Asa tung boi hot denggan ni mardalan sangap jala tua. Na laos jolon on tadi marsogot di partangkotangkot ni mata ni ari. I ma di berenta. Di angka ari na lewat tutu pajolo holong nasida papudihon. Jadi partingkian na uli na denggan on, adong ma sangkap ni nasida, sangkap na uli sangkap na denggan. Ro ma nasida marsomba tu hita Raja Siahaan. Jadi dos ma rohanta ra di hita na marhahamaranggi. Tangkas do tutu i adong hata ni natuatua na mandok. Asa marluga ma inna parluga, huhut manopinopi. Molo anggi doli antong, molo haha doli na gabe hasuhuton, anggi doli ma na gabe panamboli. Tangkas do tutu i di hita pomparan ni ompunta Raja i Tano, ate. Jadi pinasahat ma tu Ompung si Paniel, Ompung si Paniel ma na pasahathon tu anggi dolinta. Aturhon ma, Bang. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Somba Debata. Jadi on pe di hita pomparan ni ompunta Raja i Tano. Sian anggi doli, jaro monang hamu pe dison. Sahat do nian paboa i, na di pardalanan do paboa. Tong ma mandapot inna denggan ma, Bang. Dapot inna di mate. Jadi mauliate ma di hita. Asa taingot ma didokkon ni situatua, hot pe jabu i hot mardulang-dulang. Boru ni ise pe dialap bere i tong boru ni tulang. Ima tutu. Di naung ro amangborunta, pamoruonta, Situmorang Sipitu Ama, Tuan Ringo, ro tu hita. Ima pompar ma i. Di na mangunduli ma ari ima borunta di bagasan tingki on. Topet ndang apala hot sude adat ni parnianakhonon. Nunga ro nasida. Dos ma rohanta. Songon dia ma naung dihatai hamu, mungkin sian hamu hasuhuton nami, sian anggi doli nami pangorian. Ndang apala mangungkari manang na dia be hami, anggo naung denggan dihatai hamuna, boi ma i tauduti saluhutna. Alai hombar ma i songon naung tadok nangkiningan, ala memang sian hita do na mangkasuhuthon nuaeng dison si Raja i Tano. Sian anggi dolinta ma parluhutan na laho manuturi angka ulaonta di bagasan tingki on, on pe di hamuna, di anggi doli nami parluhutan. Asa ipasahat hami ma tu hamuna. Hamu ma na mangaturhon ise ma hamu na naeng mangadopi ulaonta on, mangadopi raja ni borunta, Raja Tuan Ringo Situmorang Sipitu Ama. Pala ibereng hami tingki. Mauliate ma di hamuna haha doli nami sian pomparan ni ompunta Raja i Tano. Pasahat hamu ma tutu tu hami sian pomparan ni ompunta sian parluhutan. Tolu ma hami tutu dison. Na mora i tano, nang songon i sian Pangirlam, au pribadi ma i, nang songon i sian Tuan Mori. Boha, tapasada ma, tapasahat ma tu haha dolinta. Dos ma rohanta ate. Jadi pinasahat ma tu hamuna abang nami, haha doli nami, na sian na mora i tano, i ma sian pomparan ni ompunta sian parluhutan. Jadi ma, jalo ma, laon ma tu. Jadi gabe mardongan na horas ma di hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Toho di songon na nidok ni natuatua, sitorop inna rantingna, sitorop do nang dohot dangkana. Di partingkian on, di na ro hita tuson mandapothon raja ni pamoruonta Raja Tuan Ringo. Sian hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata, hamu ma naeng sian haha doli nami na gabe manguluhon ulaonta manang hasuhuton di ulaonta di bagasan tingki on sian pinompar ni ompunta sian Raja i Tano. Jadi molo tung hami pe nuaeng sian anggi dolimuna na gabe laho raja manise di raja ni pamoruonta Tuan Ringo, ai do songon na nidok ni natuatua, hata ni anggina do nang dohot hata ni hahana. Alai di angka na hurang annon hita masipaingotan. Jadi hujalo hami ma i haha doli, jala rap ma hita mangulahon. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja i Tuan Ringo Situmorang Sipitu Ama. Di na ro boaboamuna raja ni amangboru tu hami, hulahulamuna Raja Siahaan di naung jumolo nuaeng iboto nami on. Di partingkian botari on ro do hami nuaeng dison mandapothon hamuna. Nangkaning nunga tangkas dipaboa hamuna songon disangkap ni rohamuna di na laho mangulahon hita di ulaonta di botari on. Jadi dohonon nami raja ni amangboru sahali nai, toho di songon na nidok ni natuatua, tong do i lubang nang pe di bungku birere, tong do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Alani ma nuaeng raja ni amangboru, di hata patujolo nangkaning naung nidokkonmuna, ianggo parumaenmuna on nga tong hot di rohanami non i na gabe borunami boru Siahaan. Alai sai tanda hami ise ma na gabe simatuana, ise ma na gabe tulangna, ise ma na gabe pangintubu, i ma na laho sipahotonta. Jadi raja ni amangboru, molo hami hulahulamuna Raja Siahaan didok natuatua, aek na tio na riong di pinggan pasu, hulahula na burju na ringgas do hami mamasumasu. Aha ma naeng dos ni rohamuna naeng sipasahatonmuna tu hami, hatahon hamu ma asa huhatahon hami tu hami na mardongan tubu. Mauliate di hamu raja ni hulahulanami, rajanami raja bolon. Molo tung adong na hurang lobi hami nangkaning di hami na marhahamaranggi, ate, panjuron do dohonon ate, dos rohanta. Jadi di hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama, sada do hita sabotulna Situmorang Sipitu Ama i. Alai didokkon natuatua, tinallik inna hulinghuling, tandos tu holiholi. Molo adong di hita angka ulaon na uli, hahaanggi doli do nang panamboli. Jadi didok rohanami nian hami sian si nomor opat hasuhuton nuaeng dison. Didok rohanami, andorang so tajalo manang na taalusi hata ni hulahulanta, didok rohanami nian dos ma rohanta. Sisada ulaon do hita, sisada dos ni roha. Hupasahat hami ma jo tu hita na marhahamaranggi Situmorang Sipitu Ama. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu bona hasuhutonnami, anggi dolinami manang hadolinami Tuan Ringo. Toho ma i tutu na nidokmuna i, amang, anggi doli Tuan Ringo. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, bulung ni dangkana do bulung ni rantingna. Nian tangkas do hita molo dung hata ni hahana, nunga be hata ni anggina. Alai toho ma tutu na nidokmuna i, amang uda. Ala sisada ulaon do hita, sisada sitaonon manang na dia pe na masa di hita na mardongan tubu. Jadi on pe tangkas ma hita tutu marsipasangapan, marsipadohan angka pandapotna be. Jadi molo hubereng hita di tingki on, sian anggi doli manang haha dolinta na sian Sitohang Toruan, Sitohang Tongatonga, Sitohang Uruk, hira so adong dope marnata ate. Jadi ala on partingkian on, ala so ro be nasida, parjolo ma hupasahat hami langsung tu anggi dolinami, Tuan Suhut. Gabe jala horas, molo sian hami sian si nomor tolu, Sitolu Pinauli na denggan ma hami, amang. Ena sahat ma tu amang. Mauliate ma di hamu anggi dolinami, haha dolinami. Jadi on pe tutu tangkas do hita pitu nini ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang. Jadi apala na manghasuhuthon bona manang bona suhutta apala tingki on i ma sian anggi doli manang haha dolimuna Tuan Ringo. Jadi on pe di hami pe sian siangkangan Situmorang Pande, nunga dos tahinami dohot di haha anggi dolimuna. Partingkian on jala raja pangalusi sian raja ni hulahulanta Raja Siahaan. Dos ma rohanta ate, tapasahat ma tu anggi dolinta manang haha dolinta pomparan ni ompunta na sian Situmorang Lumban Nahor. Na uli ma ate. Jadi on pe amang anggi doli, sian dos ni hatanta, dos ni tahinta, hupasahat hami ma tu hamu na gabe raja pangalusi sian raja ni hulahulanta. Jalo damang ma di bagasan las ni roha dohot ni roha. Mauliate ma, partingkian on tapasahat ma tu anggi doli. Mauliate di hita na marhahamaranggi, na mardongan tubu pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Toho ma tutu na nidokkonmuna i, haha doli, anggi doli. Pitu ma hita tutu pomparan ni ompunta, i do asa didokkon Situmorang Sipitu Ama. Na parjolo ma i Raja Pande, si nomor dua ma i Raja Lumban Nahor, si nomor tolu Tuan Suhut ni Huta, si nomor opat Tuan Ringo, si nomor lima ma i Sitohang Uruk, si nomor onom Sitohang Tongatonga, si nomor pitu Sitohang Toruan. Di ulaonta tutu, di ulaonta sadari on, nunga tung tangkas di anggi dolinta, haha dolimuna, i ma sian pomparan ni ompunta Tuan Ringo ma na gabe suhut sihabolunan. Di dos ni rohanta, di dos ni tahinta, dipasahat hamu ma tu hami pomparan ni ompunta Raja Lumban Nahor na gabe raja pangalusi di angka sungkun sise ni raja ni hulahulanta, raja i Raja Siahaan. Hujalo hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha, alai atik adong annon na marhurang lobi di angka na mangalusi sise sungkun ni raja ni hulahulanta, goit hamu sian siamun hambirang, husiphon hamu na sian pudi asa tung anggiat uli jala denggan mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha. Songon i ma hupangido hami mangido sangap tu hamuna paniarannami. Asa tongtong ma hamu hundul di hundulanmuna, patangitangi hamuna ma angka amanta raja na mangkatai, asa unang be jea pola habegean hu jolo on, asa tung denggan mardalan ulaonta on. Songon i ma hupangido hami mardongan sangap. Jadi songon i ma di hamuna, tulangnami, hulahulanami, raja i Raja Siahaan. Molo sian hami pargellengonmuna, Raja Situmorang Sipitu Ama, na mangkasuhuthon ma i tu arringo. Nunga tung mangarade be hami tulang di angka sisesungkun na sian hamuna. Songon i ma hupasahat hami tulang mardongan mauliate. Mauliate raja ni amangboru, nangkaning disi ise dohot disungkunnami tu hamu raja ni amangborunami. Dison ro hami hulahulamuna. Di dos ni rohamu di angka na mardongan tubu, aha ma na siulahulanta? Mauliate ma tulang na burju, mauliate ma di hamu nantulang na basa. Di alualunami sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Nunga tung tangkas tutu nangkiningan tulang di na manungkun hamuna tu hami saluhutna pargellengonmuna. I ma di na naeng siulahonta di ari sadari on, di parnangkok ni mata ni ari. Tulang na burju, nantulang na basa. Nunga tutu tangkas tapaadopadop, i ma ina na tahaholongi inongnami apala di tingki on. Di siala ni i tulang, di na hurang lobi hami maradophon hamuna hulahulanami tulangnami Raja Siahaan na saleleng on. Songon naung nidokkon ni bona suhutnami nangkiningan tulang, asa tung anggiat denggan mardalan ulaon partuat ni ina na tahaholongi on di ari marsogot. Di na hurang hami na tulang maradophon hamuna tulangnami Raja Siahaan, di ianakkonnami, beremuna, borumu tulang na gabe parumaennami. Alai tulang, boru sian na dao do tulang parumaennami on. Balga situtu rohanami tulang. Asa tung dihophos hamu ma on nian tulang parumaennami on na gabe boru di hamuna tulangnami Raja Siahaan. I ma elek-elek pangidoannami tulang sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, sidok boti ma mardongan mauliate. Mauliate di hamu raja ni amangborunami Situmorang Sipitu Ama tu arringo. Nangkaning pe di patujolo ni pangkataionnami raja ni amangboru nunga hurukkon hami. Asa tong do i lubang nang pe dihungkupi rere, sian dia pe bere mangalap boru na tong do i boru ni tulang. Jadi na saleleng on nunga tangkas. Di anggo di hami na mardongan tubu borunami do. Alai ala naeng ro ma hamu laho pahothon, nunga tangkas disungkun hamu parumaenmuna dohot ianakkonmuna. Ise ma hami nuaeng? Sian tulangna na gabe na laho simbatuana manang bapak pangintubu. Jolo tangkasi hamu jo, baru pe annon asa mardos ni roha hami na mardongan tubu Raja Siahaan. Gabe ma tutu jala horas di hamuna tulangnami Raja Siahaan. Jadi on pe, songon sungkunsungkun ni hulahulanta tulangta Raja Siahaan. Inna rohangku amang, di hamuna anggi dolinami songon suhut sihabolonan. Asa tung tangkas ise ma tutu na gabe sipangintubu di na sorang magodang parumaenta di raja ni hulahulanta Raja Siahaan. Jadi songon i ma inna rohangku. Jadi buat parumaen kami, anak kami. Ya, di sini tulang Raja Siahaan mau mengangkat parumaen kami menjadi boru Siahaan. Siapalah di antara tulang nantulang ini? Tulang kita yang mau menjadi ibu mertua dan yang menjadi ibu dari parumaen kami. Coba dijawab, Amang, siapa dari nantulang sama tulang, coba. Nah, ini tulang Siahaan yang ganteng ini gitu. Ganteng. Ah, iya. Tulang Siahaan yang ganteng ini. Tulang Siahaan. Yang ganteng. Yang ganteng. Tulang Samuel. Iya. Ima, songon i ma nga tutu be, nga be. Samuel. Jadi songon i ma tulang. Nunga tung tangkas dipatuduhon ianakkonnami beremuna, i ma na tulangnami di hamuna na marhahamaranggi Raja Siahaan na gabe simatua ni beremuna on. Alani tulang, andorang so hupasahat hami di angka pangidoannami na so lohot di ateatenami, na gompang di pusupusunami tulang. Adong hata ni natuatua na mandokkon, ndang sangkot pudung ianggo so jadi palia, ndang sundat uhum tung pe pambahenan na so sadia. Rajanami raja bolon, asa tung sangap hamuna tulangnami, hulahulanami Raja Siahaan. Asa jolo ro ma nian hami tulang songon pasahathon sipasahatonnami, dalannami mamparsangapi hamuna hulahulanami Raja Siahaan. Sidok boti ma hami tulang mardongan mauliate. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruonnami. Jadi nangkaning nunga tangkas ditodo berenami dohot borunami na gabe natoras pangintubu manang simatuana sian hami na martinggo. Jadi on pe nuaeng di hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Tangkas do nangkaning tapaihutihut songon dia ma di angka ulaonta. Jadi nunga ro berenta dohot borunta nangkaning di na laho mambahen angka silas ni roha tu hita. Di naung ditodo sian hita nuaeng, sian na mardongan tubu Somba Debata, pinompar ni ompunta Somba Debata i, sian hamu hahadolami sian pangorian. Jadi on do sisungkunonnami tu hamu hahadoli. Di nangkaning di naung ro nangkaning berenta na gabe helanta dohot borunta na gabe tung magodang di hamu. Nga uli jala denggan rohanta manjangkon i sian hamuna. Gabe jala horas olop-olop. Oh, mauliate ma. Jadi mauliate ma raja ni amangboru. Jadi hita di partingkian on. Jadi di hita di bagasan partingkian on, di naung dijangkon ni on hahadolinami on i na gabe boru magodang, jala tongtong do begeonnami songon hatorangan boru si nomor piga ma on sian tubu ni hahadolinami on, asa tangkas nang dohot di pangulahonta di angka ari na naeng ro di na mangulahon angka adat hita. Songon i ma tu hamu hahadolinami. Mauliate ma di dos ni rohanta. Alana tongtong tutu mian angka holong na sian Tuhanta i. Tarlumobi ma disungkun sisemu di anggi dolinami Raja Parluhutan. Dison jongjong hami tutu naung ditodo berenta manang na borunta gabe amongna dohot inongna. Tangkas ma alusan nami tutu. Jadi molo di hami, dibasabasahon Tuhan do tolu ianakhon baoa saluhutna. Jadi dung tahe annon di borunta on, baenon nami ma on si nomor opat siampudan. Jala nomor ni nasida annon sian PPSD nomor 16 ma. I ma songon hatorangan sian hami, sidok boti hami anggi doli. Patangkas ma, na olo nasida gabe naeng beronta borunta boru Siahaan. Tahu ma patangkas on. Bahasa Indonesia on ma. Ia, mauliate, songon on antong raja ni amangboru. Ai sipata olo do mangkurangi molo pabalga hu holong niba na mandalani ariari ngolu on, tarlumobi di angka ulaon adat sisongon on. Alai pos do roha nami, anak ni raja do hamu raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sipitu Ama. Naung jolo sise hamu do ra, i ma di dongan parhundul nami ra apala pangintubu ni boru nami on ate. Gabe tulang. I do ate. Jadi mauliate ma. Jadi untuk boru kami, Iya. Ai banda baru dope, jadi nang. Iya, terima kasih ya untuk Tuhan ya. Hari yang baik, hari yang bahagia ini, biar juga kita di dalam duka ya, atas kepergian ibu mertua ya. Terlebih untuk boru kami di sini, Monica Siolenika. Kami mempertanyakan boru kami, apakah bersedia dibikin jadi boru Batak semestinya mengemban marga boru Siahaan? Kami mempertanyakan sekali lagi, apakah bersedia boru kami? Bersedia, Bapak. Jadi di atas kesediaannya, atas sukacita dari kami keluarga Masiahaan, terlebih dari anak saya ini, Bapak Samuel boru Hutabarat, kami menambahkan namamu ya. Yang tadinya Monica Siolonika, kalau sekarang Monica Siolonika Uli, ada ulinya, boru Siahaan. Kalau Uli ini bahasa Indonesianya cantik. Iya, ayu, indah. Nah, jadi mama yang bikin itu, nambah ulinya. Iya, jadi bersedia ya. Kiranya tetap di dalam sukacita yang dari Tuhan ya. Semoga Tuhan memberkati atas bertambahnya nama Uli dan boru Siahaan ya. Ya, jadi udah kita bisa lakukan, lanjutkan ini acara. Udah, iya. Iya. Sebagai, aduh, segel sepengadilan. Oke. Saksi. Saksi. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma di hasuhuton nami sian pinompar ni ompunta sian Pangorian. Jadi na tajangkon jala na tajalo di tingki on, boru tubu magoda. Jadi tangkas hatahonon nami raja ni amangboru. Gabe tulang. Nunga tubu magoda boru nami. Jadi jouon nami do nang dohot hulahula nami, tulang ni parumaen nami on, hulahula nami raja i Raja Hutabarat. Jadi gabe so sahat na laho angka sipasahatonmuna tu hami. Jolo hupasahat hami ma gamping manang parompa ni boru nami on asa hot di hatubuanna di hami pinompar ni Ompu i Somba Debata. Dung i annon tauduti ma molo tung adong angka na sipasahatonmuna. Santabi godang ma di hamuna tulang nami, hulahula nami, raja i Raja Siahaan. Raja nami, raja bolon, tung mansai sangap do hamuna di hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Andorang so sahat nian tusi tulang, jolo ro ma hami tulang songon pasahathon tudutudu sipanganon na jagar tu adopanmuna. I ma dalan nami tulang na laho pasangaphon hamuna hulahula tulang nami Raja Siahaan. Sidok boti hami tulang, mardongan mauliate. Jadi mauliate raja ni amangboru. Jadi ala nga tauduti pangkataionta, tong ma tapadenggan. Molo tung adong angka na tinggal nangkaning, mangihuti ma tu angka na uli. Ro hamu mandapothon hami, so baen hami dope parompa ni boru nami manang dampingna. Jadi laho tusi ma annon bere nami ma baen hamu mamboan siboanon na mandapothon hami, songon i ma. Jadi on pe nami, boru nami. Boru, daong, santabi tulang, jolo hubaen hami ma jo parompa ni boru nami. Ai nangkaning kan do nian sebenarna i, taga so dihatahon hamu angka sihatahonmuna, isi han do jo parjolo sombahononmuna. Alai saonari nga mardalan ulaonta, tauduthon ma on. Angka na burju-burju hita sude i do umbahen i. Baen ma raja ni amangboru. Jadi ndang dohonon be mangae. Ai nunga dialap anakmuna na gabe parumaenmu. Ro ma saonari ra paboruhon borumuna. Jadi nga hujalo hami boru nami asa baen hami damping manang parompanna. I do na. Gabe tulang, gabe tulang. Olo. Sendiri, sendiri, ya. Jolo ibamba, dek. Jolo ibamba, dek. Jolo ibamba. Jadi, boru nami, boru Siahaan. Santabi godang. Ai bagas on bagasta nama on. Na mangulahon on hita nama. Jadi tagan so dibaen bona ni hasuhuton songon lampin manang parompa ni borunta. Ai boan hamu aek sitio-tio tuson. Nga boras nga ison nangkin. Santabi godang tulang, didok roha nami tulang. Upa hamuna ma jolo parumaen nami. Aek sitio-tio. Ai sebenarna ndang na mangupa mameme do, ai molo tubu anak magodang ingkon memeon. Jadi ai hata mangupa da ba ulaon na asing nama i. Jadi memeon nami ma boru nami, i do. Na uli tulang, na uli. Jadi ai molo di hita i sebenarna ingkon jolo dikunyai inanta i do i baru sai baen. Jolo imeme, goarna marmeme ma ingkon songon i do da, baru dia mannon aek sitio-tio i do. Monika aja, Monika. Jadi songon i ma boru. Dison sonari nunga tung magodang be ro tu hami boru Siahaan. Di las ni roha nami do nunga tamba boru di hami, ditamba ni anak nang didok Tuhanta. Jadi di bagasan tingki on, memeon nami ma ho boru, gabe pahothon boru nami. Jala tongtong ma nunga pasahaton nami dohot aek sitio-tio asa anggiat tu joloan ni ari tio di angka pardalananmu, tio dohot di angka pansarianmu, ate. Emma tutu. Lah, ma baen hamu ma tolu hali. Jadi natorasna bawa bapakna mambaen aek sitio-tio. Manginum pe manongkot. Cuci tangan di, cuci tangan di, cuci tangan di. Ini, ini. Pelan-pelan. Piga hali namu? Hah? Aek sitio-tio, sian bapakna do i, baen. Iya, baen. Baen tu borunta. Baen tangiang i, manang na kata-katana, dalam hati juga nggak apa-apa. Boru Uli. Boru Uli. Sekarang sudah menjadi boruku. Jadi, sayalah bapaknya di adat Batak. Ya. Jadi, jangan putus komunikasi antara kita, ya. Dan siap-siap, ya. Rumah kita masih tetap yang dulu nimmu. Tiga kali, tiga kali. Tolu hali. Jolo ibana ulos i, jolo ibana ulos i, baru. Jadi ima, ala nunga naeng sahat si Piri Tondi, antong ma, tauloshon ma gabe baju manang gabe parompa ni borunta, laho tubu ma. Asa ibereng hulahulanta laho tubu borunta di hita na magodang. Mauliate tulang. Ke sini, ke sini, harus digendong, harus digendong ke sini. Berdiri aja, berdiri aja. Ke sini, ke sini, ke sini. Gendong. Iya, tak gendong ke mana-mana. Kamera. Udah, udah. Tiga kali, tiga kali. Pelan-pelan aja. Udah besar udah digendong. Waktu kecil udah digendong. Iya. Selesai, selesai. Satu, satu, sama. Jadi, ala nunga be hot gabe borunta, baen hamu ma hundula ni borunta disi. Asa tauduti nang dohot di angka ulaonta. Molo berenta boi do tong, ai nunga berenta nasida. Enak ya digendong ya. Udah pas. Nga boi marhobas i, molo na jolo pe na borunta i. Baen musik, musik. Musik. Ngape, ngape, ngape? Jadi tapahundul. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami raja i Raja Hutabarat, di partingkian na uli, di partingkian na denggan on, raja nami, raja ni hulahula. Na tubu magodang beremu manang pahompumu di tongatonga ni rumah tangga ni helamu dohot borumu di barisan tingki on. Jadi songon i ma boaboa nami. Jadi songon dia ma muse raja ni amangboru, pasahat hami partingkian on tu hamu. Mauliate ma hupasahat roha nami tu hamuna hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Siahaan. Raja nami, raja bolon, nunga tung mansai las roha nami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama di apala di tingki on. I ma di naung sorang magodang di hamuna hulahula nami, tulang nami Raja Siahaan na gabe parumaen nami. Raja nami, raja bolon, di las ni roha nami maradophon hamuna hulahula nami Raja Siahaan, tulang nami Raja Siahaan. Naeng ro ma nian hami na tulang, dalan nami pasangaphon hamuna hulahula nami, tulang nami. Songon i ma nian hupangido hami na tulang mardongan mauliate. Gabe mardongan horas raja ni boru, ulahon hamu ma. Anggo hami dison nunga mangarade. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami. Tu dompak dia ma tulang, tu jolo ni siapa pasahaton nami. Jadi hasuhutanta, jongjong ma hamu. Boru nami, Pak Rido. Jadi songon i ma di tempat raja. Jadi songon i ma di hita hasuhuton. Manjalo ma hita di haroro ni raja ni amangboruta. Asa borhat hita pasahathon songon tudutudu ni sipanganon, pagori ni sipanganon tu raja ni hulahulanta Raja Siahaan. Asa rap borhat ma hita, jongjong ma hita huson. Tapasahat. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang nami Raja Siahaan. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, ro do hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, songon pasangaphon hamuna hulahula nami Siahaan apala di tingki on. I ma tulang na marbonsirhon di naung sorang magodang parumaen nami, borumu na gabe parumaen nami. Raja nami, raja bolon, martambatamba las ni roha di hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Molo tung songon on pe, otik ndang sipujion, balga ndang sihataon. Otik sibutongbutong, godang sipirmatondi. Raja nami, raja bolon, hata ni natuatua do na mandokkon, tintin ma na tinopa, golang bosi pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami maradophon hamuna hulahula nami Raja Siahaan, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma mardongan mauliate. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Asa sarupa do nangkokna dohot tuatna di naung dipasahat hamu tu hami nangkaning tudutudu sipanganon na marmiakmiak. Pe ro ma hami laho mandapothon hamu. Gabe tulang. Pasahathon dengke simudurudur. Jadi ise ma hasahatanna, raja nami? So, ma tulang, sabulan hita, sabulan. Sabulan. Diputar. Dipadenggan, dipadenggan. Ya, tajalo, sian toru tanganta. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama tu Aringo. Dison ro do hami raja ni amangboru pasahathon dengke simudurudur, dengke siuk, dengke sahat. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on rap hamu sauduran, tu dolok tu toruan. Jala tio ma nang dohot angka aek inumonmuna, asa tongtong sahat angka na uli, sahat angka na denggan di angka ulaonta tu angka ari na naeng ro mangulahon sadari on. Asa hata ni situatua na mandok, asa marbau tanduk inna marbau hulihuli, godang sibutongbutong, otik sipiring ni uli. Atik songon i pe na tu raja ni amangboru, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Jadi songon i ma tulang, tuturi hamu hami pargellengonmuna asa tauduti di angka ulaonta. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama tu Aringo. Jadi molo tung pe nangkaning di partingkian on hita ndang masipananom, manguduti nang dohot di angka ulaonta ma annon hita na masipananom, sesuai dohot kesepakatan ni hamuna hasuhuton. Alai dison nunga hujalo hami nangkaning songon tudutudu ni sipanganon. Jadi tanda so sahat di angka hatanta na laho manjalo hami di angka sijaloon nami dope di manguduti, jolo husungkun hami ma jo hamu nuaeng, songon dia do taringot di tudutudu sipanganon raja ni amangboru. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Toho ma tutu di angka sungkunsungkunmuna i tulang, angka sungkunsungkun na uli, sungkunsungkun na denggan ma tu hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Tulang na burju nang tulang na basa, ia tudutudu ni sipanganon na hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami Raja Siahaan. Surungsurung do i di hamu raja bolon. Sidok boti ma mardongan mauliate. Mauliate raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hita pinompar ni ompunta Siahaan Somba Debata. Didok raja ni pamoruonta, surungsurung ma di hita. Jadi molo dos nian rohanta, dung singkop ma angka di pangkataion asa sahat pargambaran tu hita, didok songon i nama nang dohot raja ni hulahulanta di partingkian on. Alai molo tung pe songon hata ni situatua na mandok, jolo siat hata inna sai siat raut, jolo tong ma tahatahon tu raja ni hulahulanta, raja i Raja Hutabarat. Jadi di hamu raja ni hulahula nami Raja Hutabarat, jadi dison hujalo hami do nangkaning tudutudu sipanganon na marmiakmiak sian raja ni pamoruon nami Situmorang Sipitu Ama tu Aringo. Jadi pasahatanna raja nami, pasahaton nami ma tu hamu sombasomba. Alai molo tung pe naung hupasahat hami, naung singkop ma taulahon jolo. Songon i ma pangidoan nami, boru nami, pasingkop hamu ma. Gabe jala horas. Jadi songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni Situmorang Sipitu Ama, dison tajalo do dengke na mokmok, dengke simudurudur jala dengke sitio sian raja ni hulahulanta Raja Siahaan. Molo tung di jolo ni hasuhuton pe on naung rap manjalo ma hita, boi pe annon rap marparsaulihon hita di angka habeahanna. Sidok boti ma mardongan mauliate, boru nami. Jadi tauduti ma inna rohangku raja bolon. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami Raja Situmorang Sipitu Ama tu Aringo. Jadi nangkaning hujalo hami do dison tudutudu sipanganon na marmiakmiak. Tongtong nang dohonon nami tu hamu raja ni amangboru, asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalehon. Ima tutu. Molo taringot di na marsipanganon do si rohanta, jolo tauduti ma nang dohot di ulaonta. Alai raja ni boru, asa masingkop i nang dohot di ulaonta. Nangkaning di naung hujangkon hami boru nami, i ma parumaenmu, asa huhut hami nian raja ni amangboru mangkalashon di ulaonta on di angka na martinodohon hami, asa pasahat hamu ma jo sian i pagopago manang pinggan panggabei. Mauliate ma, mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Raja Siahaan. Martambatamba di angka las ni roha di hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, apala di tingki on. Raja nami raja bolon, molo tung sahali manombahon pe hami di hamuna saluhutna hulahula nami Raja Siahaan songon pagopago, i ma di naung sorang magodang parumaen nami boru ni raja i. Las ma roha ni raja i mamereng hita di angka partingkian, molo langsung pe sahali hupasahathon raja i ma na mangaturhon. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru, jadi di rohanami tarsongon on ma. Asa tarida songon hata ni ompunta sijolojolo tubu, martampuk bolon ninna, mardona sangkalan, martanda na sumalo, martanda na bagasan. Gabe tulang. Nangkaning nunga disungkun hahadoli nami pinompar ni ompunta sian raja Pangorian na gabe mamboruhon. Jolo somba hamu ma jo nasida, tarida. Gabe tulang. Pasahat hamu ma sahali pasahat. Gabe tulang, gorahon hamu ma tulang. Ndang pola, nga tangkas. Langsung ma. Langsung. Musik. Laos uduti hita ma, uduti hamu ma tulang. Jadi di hita pinompar ni ompunta Somba Debata, asa mamereng hita di partingkian, molo tung pe sahali manjalo pago-pago di hita saluhutna pinompar ni ompunta Somba Debata, annon ma hita masipaturean, songon i ma nian di bagasan roha. Alai na parjolo, raja nami, raja ni amangboru. Na so magodang ni on boru nami on, tangkas do adong hulahula nami, raja i, raja Hutabarat. Jadi asa pasahat hamu ma jo songon i. Gabe tulang, tapasahat tu tulangta raja i Hutabarat. Mangarade ma hamuna tulang. Iya, boi pe dipasahat tu sekalian on tu abang. Gabe tulang. Komunikasi. Jadi pinasahat ma. Jadi molo hita pinompar ni ompunta Somba Debata, didok ma di hita molo hata panggabei, asa rap hita manggabehon angka ulaonta di las ni roha di bagasan tingki on. Alai di hata di adatna didok ma pago-pago. Jadi songon i ma raja ni amangboru, hami manomboto hami na mardongan tubu, songon dia torop nami, songon i ma nang dohot raja ni boru, raja ni bere nami. Gabe tulang. Molo tung sisada hasahatan pe baenonmuna, hami ma annon masiaturan. Gabe tulang. Jadi on pe, ala dison do nuaeng hamu pinompar ni ompunta sian raja i tano, siangkangan i ma na manjalo, rap hamu ma annon na pasahathon tu hita na mardongan tubu, suang songon i raja ni boru, raja ni berenta. Jadi songon i ma ma. Musik. Jadi songon i ma sahali nai tu hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata, raja ni boru, raja ni bere. Dison nunga dijalo hadolinta sian pinompar ni ompunta sian raja i tano gabe pago-pago manang panggabe di ulaonta, sahat ma annon di tingkina i, sahat ma tu hita saluhutna ate, asa tauduti nang dohot di ulaonta. Jadi songon i ma raja ni amangboru, didok roha nami angka di ulaonta di partingkian on, nunga tung singkop be. Alai molo tung adong dope angka ulaon na siulaonta, ba didok roha, jolo taulahon ma, jolo taulahon ma nang dohot di angka ulaonta, dung i pe annon tapasada ma saluhutna ulaonta i di na marhata sigabe-gabe. Songon i ma pangidoan nami. Mauliate ma tutu di hamuna hula-hula nami, raja i Raja Siahaan, raja nami raja bolon. Molo tung songon i pe di haroro nami marsomba tu hamuna, raja ni hula-hula nami, tulang nami Raja Siahaan, raja nami raja bolon. Asa jolo tung singkop nian saluhutna di angka pasu-pasu sian hamu hula-hula nami, tu hami pargellengonmuna. Jolo hupasahat hami ma raja bolon manggohi angka na hurang gok tu hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Gabe horas raja ni amangboru, ulahon hamu ma. Iya. Di hamu parmusik nami, asa hupasahat hami manggohi na hurang gok tu raja ni hulahula i. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, nunga tung gok belas ni roha di hami. Jadi on pe nuaeng, tong ma songon hatami nangkaning raja ni amangboru. Ai hami nuaeng dison angka hulahulamuna, dia ma di angka na laho sihatahononmuna jala sipangidoonmuna, tongtong ma tauduti. Anggo taringot di na marhata sigabegabe, tapasada ma dos saluhutna. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Raja Siahaan. Nunga tung mansai malambok pusu hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama, didudu hamuna do na di bagas roha nami. Raja nami raja bolon, ndang na siap mamiding siap mamulak hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Laos di tingki on ma nian raja nami, ro hami songon marsomba tu adopan ni raja i, pasahathon somba ni adat somba ni uhum nami sian hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama tu hamuna hulahula nami Raja Siahaan. Songon i ma elek-elek pangidoan nami raja bolon, mardongan mauliate. Alai andorang so tauduti raja bolon, jolo hupatording hami ma di angka partuturon, di angka panjouon di hami na mardongan tubu, baru pe annon asa tauduti, hugorahonon nami ma hamu annon di pogu ni alaman nami. Songon i ma marpangidoan hami di hamu raja ni hulahula nami, mardongan mauliate. Gabe mardongan horas raja ni amangboru, ulahon hamu ma jala tongtong ma sisada uduran sisada hundulan ma hamu dohot boru nami. Ai gabe. Jadi songon i ma di hamuna boru bere nami. Asa pasingkop hamuna ma jolo di angka na hurang singkop, tarsongon tu angka tenda on alana mengingat, ndang boi tarbereng au tu bariban. Nga i do. Olo. Do angka kursi on. I do. Jadi asa tauduti di angka ulaonta. I do rohangku nian, ison hita mamulai ma hita sian bona suhut. Hupasahat hami ma jolo tu hamuna songon suhut sihabolonan di ulaonta apala di tingki on, asa gorahon hamuna hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, suang songon i nang dohot ale-ale dohot sahutanta. Sidok boti mardongan mauliate. Jadi songon i ma inna rohangku tulang, santabi tulang. Ala nunga singkop di hamuna tulang nami Raja Siahaan, i ma di naung sorang magodang parumaen nami. Nunga boi be raja ate tulang tuson parumaen nami. Nunga be raja nami. Gabe tulang, asa hugora hami. Tomu amang. I do. Jadi inna rohangku, ala udutanta nama ulaonta. Songon di dos ni tahinta, di dos ni pingkiranta, na borngin tu raja ni hulahulanta. Inna rohangku jolo hupaulak hami ma pangkataion on tu bona suhut. Asa, ha? Langsung nama. Jadi, oke. Ai do na hudokkon i. Jadi inna rohangku oke lah. Jadi dos ma rohanta ate, berarti au ma pasingkophon i son ate. Jadi boru bere nami, ala torop nama on, boi pageser jo kursi on tuson, iparapat tuson, asa unang marsompit-sompit annon. Asa marsiaturan hita, hamu boru bere nami. Alana on ulaon pasahat sulang-sulang pahompu nama. Hurang rapat do bara. Asa hudoran ni hulahulanta on ni sompit. Tapajolo otik nai, santabi jo tulang. Saotik uju sabola on. Asa boi siak sakursi nai. Boi, boi. Oh, gabe tulang. Berarti hita ma tuju sabolon. Unang madahu. Unang madahu. Ah, iya. Siak do non. Alana godang nai sian hubereng marjongjongan, i do maksudhu. I do. Toe, ibaen hamu ma. Tong ma iba jolo. Nah. Oh, i do. Nah. Ison ma ibaen muse kursi. Sabolon, i do. Nah. I do. Ndang adong meja be sada nai. Holan on nama? Holan on nama meja on? Ah, oke. Jadi di hamu boru bere nami, asa tong pasahat hamu jo songon aek sitio-tio manang kopi tu horong ni hula-hulanta dohot tulangta. Ama uas nasida ro sian dia do tulang, sian Toba do tehe? Sian Balige. Ah, nga do. Baen hamu jo kopi ni tulangta. Asa adong dongan ni lampet on. Baen hamu, baen hamu sok kopi, kopi. Jadi, baen hamu ma jo kopi, namboru, amangboru. Tuson. Ah. I do. Nah, i do. Baen hamu ma jo kopi. Tu angka nantulangta. Udah? Jadi, inna rohangku ma, masih be partordi ni bulan on. Pinasahat ma jo hamu anggi doli nami. Na laho na jouhon ni harorot hula-hulanta. Songon sinangkaningan ma muse tadai. Ison ma hita angka sitomorang sipitu ama i. Dohot hita ate. Dos rohanta. Dohot tubu nami sitomorang sipitu ama. Dos ma roha. Di hita na mardongan tubu ison ma hita ate. Boru bere. Ya, boru bere dongan sahuta, tuson ma hita. Dongan sahuta. Hula-hula nami Raja Siahaan. Tulang nami Raja Siahaan. Ba raja nami. Ala hamu do tong. Ison ma hamu nian, di sebelah siabun nami an. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Situmorang Sipitu Ama Tuan Rima. Songon i ma angka partingkian di angka las ni roha di hita di bagasan tingki on, molo tung pe hamu panjouon tu hami di dia parhundul nami, naung sada ma hami raja nami. Dongan sahuta, ate. Dongan sahuta. Adong do dongan sahuta, ate. Oke, gabe sada horas. Bona tulang. Bona tulang, ison ma hita, ison ma ate, siabun nami on bona tulang. Hula-hula Raja Siahaan, tulang Raja Siahaan, bona tulang, ison ma hamu. Bona tulang ma, bona tulang. Gabe, bona tulang, arade i be. Nah, arade bona tulang. Dongan sahuta, nga? Nga, dos, ate, dos rohanta, ison hita, ison hita, dongan sahuta. Ndang pola dohonon, tinallik, landorung. Nga marsiantusan hita isi. Ndang sitelli-telli be nuaeng on be. Naung dos ni roha i, dos ni roha ma ate. Nga dia, nga dia. Torus ma. Dah, si nomor 2. Torus ma. Jadi nga dos roha, nga tajou nangkaning hulahulanta Raja Siahaan. Hulahula Raja Siahaan, tulang Siahaan, nga dos roha ni nasida. Molo tung pe i jolonta nasida, ndang dos ma rohanta ate, nga dos roha ni nasida. Jadi mauliate raja ni amangboru, jadi molo tung pe nangkaning kan diutom-utom hamu ma. Gabe jala roha i do burjumuna nian Raja Siahaan di mamereng hami angka parboruonmuna, las pos, las rohanami. Jadi on pe naeng di hita andorang so talanjuthon ulaon on, on pe hupasahat hami ma muse tong di hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama, torus ma. Ndang pola sidohonon be sada-sada be hita. Lanjuthon ma ate. Lanjutkan perjuangan.